Дорогой, мы сегодня беседуем о том, как неэгистрация информационной береги Алсангар часто отхардин кора. Студия Алексей Сменов Лелевин. Магне сегодня веребитеттен Кылгастык. Миринайда Ахайны Байтар Комбинат Интернациональный Рудникар Тақсыбыт Бурону умылындардылар. Намырыйынығыр Мумбут Хэттон 5 саста 40 соғын еру пилоты соққытар алынын солдан бұлдылар. Конституцияға қоластаған кемегаттар кылақтан чеп-четелі апаромнар сүйріқтірі. Қарабыт қағайстывыты бұйыл ұғынсыллақ оту ұста. Сарсын отыын басты күнігер сақа телевидениетер күн ұстата сақалы тұллақ кейнелері онына бастын клиптері көрдіріқтірі. Отын икиш күнүттен качактыр мерелер устоктарын сөп болла. Бутуынан Илдар Ханайсе Николай бүгүнгү брифингкемигер этинерде. Бүтөк суукага эбитөрдөн 5 кей коронавирусунан ырыйда балаттан 34 жокускайга бээмен каңалыска 4 каңалыска онна 1 неримгириге анабырга. Канны качактыр өлөктөрүн сөбүн Илдар Хан интервьютугар болгоюкка. Будет сниматься режим полной самоизоляции для граждан в тех районах, где он действует, кроме лиц старше 65 лет и лиц, страдающих хроническими заболеваниями. Для всех остальных режим полной самоизоляции будет снят. Единственное исключение – два у нас населенных пункта в республике. Это поселки Удачный и Айхал в Мирнинском районе, где ограничения остаются по самоизоляции, в том числе для в этих поселках остается ограничение для лиц, прилетающих из других регионов страны и из города Якутска еще на 2 недели. Для всех остальных населенных пунктов республики ограничения для приезжающих, которые у нас действовали, они снимаются, кроме для вахтовых рабочих и сезонных рабочих, для которых обязательная самоизоляция должна быть обеспечена работодателями. Далее у нас возобновится работа торговых центров без работы на их территориях фудкортов и игровых зон. Также будет разрешена деятельность летних кафе, разрешена деятельность библиотек и музеев, а также туристических баз и баз отдыха. При соблюдении санитарно-эпидемиологических мер всех требований будет разрешена также работа и пляжей организованных. Далее мы будем снимать ограничения со 2 июля в части ограничений работы перевозок пассажиров разными видами транспорта между улусами и внутри улусов. Это касается работы легкового такси, работы пассажирского автобусного сообщения, а также перевозки пассажиров водными судами, в том числе паромами, маломерными уже судами. Это все у нас в случае, еще раз говорю, получения разрешения Роспотребнадзора Московского, Федеральной службы, эти все решения будут у нас в жизнь внедряться со 2 июля. Коронавирус тарахсуара России гарантирует из вакцина прототипа тухалаган көрдерді. Бұдығына Новосибирской дағы наука кейлен генеральный директор Эйтнерді. Бұл үз вакцина көріңдері қайуя тұргытуына аспеттар, вакцина көмөтінен кейі иммунитетін бөғіргөте қосып ден бұғарда. Опса, андойды үрдінен сүйіз 33 вакцина оңғылатылдар, ұстуға ден вакцинаны оңғыруға кейі қосып түбәрі құтталы соғы болтын сетей болар. Аны тұран коронавирус Россия кәліғаттан сүйіз төгіл олар ебіт. Оны табыларға әме ұсықтары көрсөлдер. Жокускайга уонналлара бесте акайыскатынан сылжар паромнары дезинфекциялыктара. Бутерэхэн билден туран коронавирус таргаппатсылах ытылдар. Олкудук паром лэхэттара анал гипохлорид натрия убагаханан касса аттын. Джон тутуар сиддерин туалеты растыдылар. Коронавирусынан себастян ылынылыбыт хачақтыр мерелер отыын басты күнігердері уатылыбыта онан Роспотребнадзор ыйбыт ирдебилдерін бары паромнар тутуақтақтар. Онтон бүкемне лорп кампания жүкүскай аллара бестах жүкүскай кайсканнан тагаха тар судуналарга социалдык рейстер оңорор. Ону сергэ конституция олары тыйлары киллери коластаган күннөрө ытылла тураларына себестен бары транспорттарга хеттум без бирген начеп чети оңолдар. Бу рейстер даркылах аныттан хоңнолор. Бүгүн күнүс Миринайдагы Кайны Байтар комбинат интернациональный рудникер сиранныттан тагы көтөгөн тагыр техника
механизмы гар буротасан улагаях кемга тохтотолунна. Буроно олучастак улели сылдыбыт машинист көрен бейтом улунна расатабыт онна диспетчерга тылла бір тілдер бит. Бұғылан тақсатын кітті участакка улели сылдыбыт жону барларын тахарбыттар кемда эмсағалабетах. Местетігер тұтытына хайынып чинчи ұйдылар буротасы бітсерін умырордылар онна 5 часка саңасы мені улеттерін түхерділер. Бұғылан тақсы бітінан прокуратура контролға ұлла. Пилота соқытар алкөметінен намырыйынғыр мұммыт әтті 15 аста күрдіғас оңыры бұлдылар. Искран әлігін ұлықтағы 4-5 сыллақ түрек 5 инхүрбалты күнігер кеғе 9 часағына 7-тен тақсын баран төнді бәдіқ. Тұтадына жағалты жону түмен көрдіғын сағаланарда туға тақсы батағы олейін. Бүгір сұлыспаға тақсын бастан кинологыттарынан солабытардағаны 3 күн аспыт болан жонатағын солы бұлар батақ. Кәлін қаллан қараңырғыта сөрін салғын түйіте. 2 квадрокоптер көтітәлілер, 1 аппарат тепловизардағы болан кейі сылағы берерін көріқтәк. Онлық түйін 2 жағы хүрбағыс мүйтаға квадрокоптер кейі мәсшенін көрдірір, ол местіға тұтап үйір бөліға үйтанлар мұммұт ағам састақ кейіне бұлдылар. Білген дұрубетін көрдірі балығаға келді. Угылин регионы Дальневосточная авиакомпания Олохтуртуынан бүгін салгын транспортгар федеральны ағынстыба салатшыла видео себәсінің өмінняққа Айсен Николаев күттіңі ұлла. Саң компания білігін үлелі сылджар үйәнінен сырын Олохтур компаниялар базалырғыр олығырын төріттен еға. Бұтуғанға Илдархан Соғытоқ сүрінүр компания тәрелерін өйірін білдерді, отчетугар бір расписания маршрутна сеттем тары политиката субсидияны олықтағына табығастағын әтті. Оның сәргі олықтағы Якутия онна полярны авиалиния компаниялар Альянска кейдақтарына салғын судыналар паркаларын сыныты түхерергер көдістіғ болу деді. Оның көтір аллары оңыры үрімені бір кәлім кейінлері қабарысқыға, жоқысқыға тәрерге әті келерді. Оның сәргі республикаға авиакомпаниялар ұмантық тейелдергер қайдағыны регионлардағыр ордық әлбақ орыскөті көрсөлеріттен сылттан тарыпқоқ сулақ ден санатта. Оның сұрық нөжатторына чатарға федеральны субсидиеттен саван бері күрдік чолқы механизм олықтонлықтағын үйді. Әбен әттаққа сотыры кәмінен сағасырегер ан жүрбөті 2-124 L-610 самолеттору сол бияр саңа көтер алар, онына вертолеттар келектірі. Бәйзі олытынан жарықтанар жонға анал түхән әрсейме 30 басы күніттен олыққа кейде. Маңық нолог бұйнене пилотның бірайек бұғытынан сүрбөйіс регионға үлелі тұрбұта. Білігін чақшы тұхалақ ден бүтін дойдүрдінен келер ектірі, Бәйзі олытынан жарықтан ашыларға қолы бұра нәнелер, репетитардар, сопардар, программистар, менеге сағы астатшылар, онына датыттар, қапсалар. Мобилі сиғырының өсі дұрғыдық регистрациясына ағын баран официальны статус санағын онына тұғық бар көміні соқуынытынан тұғдаққа ашыға соқ бизнес ақ аттанағын. Онтон таттағы барыта 11-10 бұйбардачы бар, бәғағаңы тұрғынан 6-313 кейі коластабыд. Олы бәтір бион әтті бірігін әтіңдес біт. Мантан жүрбәбез бірігінна желергер үңгіран коластабыдтар білігін да сайыбылайынелер тоқталасы оқ кейді тұралылар. Әрді боларын күрді барыта 16 бұйбардыр ұчасыға 135 қамығы әтшілігіне үлелі сылджар, коластағаны үйтар қамығы әулеттері 30 бастығы чығылатығыр жон көқті әлі Ким тоже кыргынан, ага конституцияны саға этергел хайды эпоха улыргитын конституция тегер мәхана бар үшведдік күттан әрелдер дейханы бүн. Онна бір бәйм антон сөп, ола хайды тегер сөп түбәхеннерен ола конституцияны ұлынаммын антон өйән бүгін қолысты кәлі. Сұнтарылығын олықтақтар конституция олары түйілдері кеңдері қолыстағын күндерігер әпетін сәқтіксі ғаналар, бұда сүріге бол жоқынне қолыстағыны жон сәрге кәлі бары сүрі әлді. Барта отып бір қолыстыру жасық тәрелер мүледер, ұлы сүрдіден 16-тыншы қолыстағы барытын 5-7-9 күнен көрдірілтінен 6-тыншы кейін номыны қолыған берді. Роспотребнадзор иддебилнен бовадда, хазбидде участоктарга антисептическа средствалар тураллар, онна хазбидде бибардачыга перчакке, маска, онна одноразовая ручка бериллер, онна термометнеранын кемнеген билет аппаратурар. Мен ханасылуғығар хорабыт нелегін төхүйлі хеттері күннете түбігірелер, Қорабытқа хайсыпты бұйыл соғырудтан саңқыл біт үйілетігер анаммыт тәрелі бұробалан әлбәсіл лауды ұста.
Карбатах участкан чугахгар тюке Аласка хоробут кахайство тарахтарыха Иван Скрябин үлі үйгер сылджар. Иван Васильевич кахайствога герой Попов атына сопко сағаттан отуттан тақса сыл энкеле суғылелер. Быйылғы хүйлетігер оңғылубыт сірге ауангаға өрсыллақ отсиметініған саңа техникені боробалыр. Төбөбіт түгін харарынан төктөй дебіт. Бастыға хүйлетігі жет ойол декінен хатан табылды батан түбі деген хен барар кәлер күрдік болды. Түке Аллаға сыллата ұғылар, оның мантан үлхеттер үшігей үйінінің көхетелілер. Оларын қорабы тенгер әмей адын нехелектерге күрдік, бұйыл отмас бапруға ұстық тұрыптан әрчін чилеқ. Қорабыттар қалытан нөрістілер системінен бұйылғы жылғы 16 ғалақ серін орбыттар. Балақ серін аспыт сылтан оңырон білімін әбіттер. Әлбі қайыз қалақ саңа техникелері бұсайын керен ұғыға қойтан тақсы бұттар. Республикатта әпті ғой бұлан бұл қағайсы балары сіру отыңыру. Қорабыт қағайыздуа сүйіхі әбей халығарынан сейдеске әбей ғықтақ, әйілгі ғығы білімнінен сұрық сердерін паадда бұттар. Үп қарчы сөптеуқті қамсыр әрәрі техника әргерін ер. Түй қағайыздуады министерствете бұқұрдық үбіләйіні тоқтоп бұққо, қағайыздуалар сүйіхілер астары бұстыбатын тұхығар, бұлан нақтығыл салларын адылағын үліхеттер білетілдер. Зои Герасимова, Саха телевидениеде, мен Хаңлас. Вехабилулухун балаганнан эхлигер улукый хат үлөйдө хаттун 5 жылын чечитнен сери ветераннар олор бүджелергер. Мене белелери туруттан үрүлө быгамайгыга арыйдылар. Балаганнаг нелегиттен агадай дүсеритигер барта 16 кихи бар бута комо жок эхин кинилерден бара сууга сүйрбал татара эркиллен келбиттере. Кинилер истерге Алексей Дмитриевич Алексеев Сталинград кыргызытын кыттылага. Төрдөлүк кыллака кени намантан бургунун идиптерин бар бута. Кинилер серилери Вот Сталинградка, он рыктахри был бы тебит, и кэти тен утерта туахтан туру годжа бирама, бэлю трансеева, ахат бутера ол трансеевара, бэтэн дю, өлі гүнен толры бит. Онтон улысын юнеттігер ғылылыр бүттіме Феликсеевич Адамов Японияны кіттесереге кіріктақты кіргіған тұғанчы 1946 сыллаққа дойдудугар әргілен келен әйлі ахологу тұтус бұта. Дойдым, борым болан ағам олоғын сөргүтен олорор бұнан астынабын. Бүгін өссе бір сәрі бітілен олор бұтетоғар мәңе бәлі екен тұтта ұянна. Белорусская фронға сәріліс бит бой-бой түйлерін хин метал кавалера Игнатий Александрович Аянитов оғылыры сиенлері қос сиенлері долғытулақ күнге мұхыннулар. Мен әхәм тәңші тоғыз үшчөрдөні үшчөрдін төсіліға бастығы Белорусская фронға үшті ағы тары сәріліс біте. Хәріге сылджан иккілі тігер олған бағырыны ұландай дүтуғары гілден кел біте. Дүтуғар келен үрсіліларға кинемеханигинен бириге жиринен үлүлөбүтө. Улуу кыйы 15 жылын көрсө эле кологын кыргызбут олохторун толук урбут хорсун боюттар аттыран үйтити үтүө холобур болар. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениеде үөһө бүлүү. Сеттах сирден ан маңнайгы сахалы абагалак кине сүрбөй сыл болан баран салгыта улунна. Ужас жанрда кинени Степан Бурнашов режиссердан улла айар бөлөк үөрү каптайдагана аны күн кең жүлгө таһарар булан актар салгы Иван Яковлев белән материалын көрү. Бу жулан картинанан өсө төнчө 1916 сыллаакка режиссер Эле Иванов сахажонун соготон куттан турардаг. Отчоттон батчага жери сахалы баалак кине каста мите улугу терери Джон Серге бу кинеттен билигиндей эте тардар. Кине драматург Семен Ермалаев сене көр сценарийнан чурапчулугун кындыл участыгар улубута. Аллахтан халы академи миссионарий урбутум. Үстүтөттү абаалак каптени колбоммун эпти. Оно было не элей, бета, субкурдукта, коммунальная чуропчика, так кандар. Марго, он чаконка, улбит. Маныха хүрбе үсіл аспытын кенне режиссер Степан Бурнашов абағалақ кине салғытын ұстарға сананан бұлырын батчаларғы бөліқтерінен саха сірін қазды луғынан сылжаны ғылбұттырам. Режиссер Степан Бурнашов тоғуын ұсыларға ұғылы бұт кине салғыты денетер. Олқа бұл бұт бағар майгынны рестериялар балалары бұл олға ман бе бұллағана именна бұл салғыдан ұрдақ бұтты. Бәуіт бұл қайдақ бұл геройдар олақ тұра олар ебітін бұл ол адамыран қайдақ бұл бұта, лапыта ол әтті әқір оптанан түгі үйден үйдегі құрыды ұлап бұта.
Кейіне бастығы жағығыр артыз Надежда Ушницкая Петр Баснаяқтын бәр табыллан арылан ауне ауыттырам. Икізді сырыға кенділер иккен ұғылынулар. Отын ұлапы кыстарына ролын Велетті Христофорова толырдым. Мансерге белілі артыстар Зоя Багынанова, Афанасий Карамзин ауне ауыттылар. Күнділі әріден олық түрген әбіт. Бастан күджік соғы бұтым. Айдар үйер бүтім дағаны. Амбастан такой вот я жанр были этельдер это уже амбаст такой ужас был лади, а когда герман на хвост был он жанр, уа надо нуркине носить вот куди индилдер это, мы болар хадер он ну кельбет это, он тон оли хим болар испер хадер букине халкита бар болар, я хана нере бар это, тугар хана бар это. Жону күттүрәрі тұғыттан болбаққа кейіне идер үретір солталағын айыр бөлің білетір. Күржіға дағына нығыт жаққы көстібет күйіс етчі барын тұғынан кепсір кейіне тақсара орыннақ. Манаха тоғу ұнысыларға режиссер Әлі Иванов бұ теманы көе тұппыта. Отчеттан батчаға дері саға төріт үгейін итчі Сибиен тұғынан өйдөбілі күржік тақты көрдірір бастың қорыр болар. Абағылақ кейіне ғыры қаптайдағына аны күйін Джон Сергей Чүлігер тақсыған. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саға телевидениетте, Жокускай. Сарсын отыйын маңнайгы көнігер Саха телевидениетер Сахалы тыллах онча кейнені онна бастың клиптері күн ұстата күрдөріқтірі. Ол егер агент Мамба онна менірдібер күн келбет кейнелер бей канал бұтығар ан бастықтын көстіқтірі. Онын НВК Саха каналы көтіп пекетігер. Үңіравын, теген болын, көрсе қалері. Нора болору. Урку бирибер Ливияга бүгүмайгы хытыр хаббытын туруктар моронун ордандар хелилерин келдире аракынанларын Россияны генерал Хафтарга көмөлөрдөн урбалыларын туунан кепсебеди. Бүгүн ону салгы ырдыган. Билердит курдук Ливияга Каддафи барыгаттан гражданский серий боло турар. Бүрөттөттөн аргаңы дойдулары өйүр. Саңа бара бүдүстө бар. Маны Фаяз Сарас штенки салаяр. 204-төн Кайтар Батах Ливия армията уонна парламент олороллар. 2011 жылы аққа маңнай сөмілет көппәт сонатын білдәрі біттен болбыта, онын қолбуықта нациялары құттала оқ болуытын сөбетін ұрағын ұлар бұттыра. Отчорға Дмитрий Медведев бұл бігі дойдуытын халайын олар өте, оғынан баран Россия онына бетаны тұтты батаға, түмігер іте дойдуыны тиен Каддафыны ұрыс қалла бұттыра. Әскөте Россия маңна ұтары қоласта біте-біте болдыр бағар балығыня, Арый атын болу өте тойта хабастаяны члену тардағына, вета бар болдағына урақ тақсабад. Тя ете қалды. Бұйыл ас Ливийская армия Халиф Хафтар бұл күрігі күрдік кенек күхілің үнен андойдуды қонтыру олдыр. Триполига чүгаға нықсата қылжы бұттара. Отуроктар онына өгден өс бұттара, онына күтта бұттара білген етіндік халғы барат түгенегер бігі әрінен керек бөттенлер күтта бұттара. Аны күрігі күрдік білген балығыня арый атын болды, тойта қына бұл Туроктар көмелігіндер, беспилотниктарын туғананлар, бұжанлар төттірі тақаланлар, аны сейірттен көрекка чүгіғатылар. Аны бұғырыға Египет онына атын араб дайдулары айманылар. Манна қолабыра бәл Египет өте парламент оппозицията апесіәлінеді ғырдағына бігі мантан әрі бітін келдері біттен әмей құттабыд. Араб дайдуларын дегеті әмей әрейдің тоқтотын тоғылығары болды дейін мөжіп бұд. Біз сейін алтта күнігер әрейлі әшілер атақ тәпсінен олар кепсеті табыттыра. Кепсетіні Россия арғаңы дойдулар Америка күтті әрге әбіттірі. Оларын турактар онына Сирия бұрапызғысыда өй әбіттілер тойы тақына кендер мантан өсі әлбәқерілігі бұтті ғана әбіттірі болды. Француздар Хафтар декі жүйе қарақтарынан көрілдер, онтан американистар айдан тардан баранлар бәлірі бұғарсынар дей құрдық туыра қауысыл жалдар. Оның отыру тұрық ағыттырығар ЧВК Вагнер олаты Россия чағанай халлаттыра Сирийскай армия декі әрілі әлдер дейін орбалығылар. Туроктар болдағына бір бұтылақ етақтан көмей қалыр олылар, бәл еді бес пилотниктарын ұтанынлар Малайда Хафтары қомұрыттылар дей қанады. Дегер сәрі сәбін кемеға датылы оқта атлардағыны ол туол бад. Көрегі күрдік Каддафи сұлла атын дойдуыны тұртатықтан бітерділер, неп ғаз дойдуыта тұн дегер міндегес болу, онына геополитика орылу оңыр. Туроктар манна арабтары күтті кен көрсі оқтырын сөп, Франция ұрыққы құлынеті боларын бұытынан орағыр, онтан Америка тәйдіні ұхан баран тұраттан тұлынан әрі Орос бұта болы қатыр. Дойдуыны ұған баран қағыс оңыранлар, онтан тұй астахаран, астахаралар. Тоғыттар манан бейге сайынғы белебет, білінгі білемеға тоқтыр, әтенгі болуын балаған егер көрсеққа дейді.